أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد. صراط الذين أنعمت ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sambungan daripada masalah istighna, artinya Allah Ta'ala kaya. Artinya Allah Ta'ala itu kada bahajat kepada apa-apa dan kepada siapa-siapa. Di antara sambungannya, bukti Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada bahajat, kada perlu apa-apa, dan kada begantung lawan siapa-siapa, yaitu gawian sidin harus begawi, harus kada. Bulih begawi, bulih kada. Nomor 12 sudah ada. Harus Allah Ta'ala menggawi, harus kada. Bukti sidin kada memerluakan siapa-siapa dan sidin kada begantung lawan apa-apa, sidin terserah sidin. Bila sidin handak menggawi, jadi dah. Bila sidin kada handak menggawi, kada jadi. Kemudian sambungannya tertulis Maha Suci dari Maha Suci. Allah Subhanahu wa Ta'ala dari mengambil faedah pada perbuatan sidin dan pada saat atau sidin manurunakan hukum. Dua macam ini membahas sidin begawi. Kita diwajibakan maminandui sapinandu-pinandunya. Allah Ta'ala nang kita tuhanakan ini urangnya bila begawi sidin itu satu terserah sidin. Kalu pang mahadang awan handak mahujanakan kada. Kalu pang misalnya sidin itu malihat urang tu miskin, kada baduit, pas batianan operasi. Kalu pang sidin tu misalnya maras dalam bahasa kita nih, lalu malancarakan, malahirakan, kada, tatap sidin harus. Handak diulah sidin operasi kah, handak kada kah, hak sidin. Sidin kadada dipangaruhi oleh apapun. Sidin bila bagawi, bilanya handak jadi, bila kada handak, kada jadi. Jadi jangan bingung, sugih urangnya melahirakan normal, miskin urangnya melahirakan apa? Operasi. Mun dipikir-pikir bingung jua, kanapa jadi Tuhan kaya itu aturannya? Nang miskin ini nang normal, nang sugih itu wajar-wajar napa? Operasi, duitnya ada. Kita kada harus takajut, sidin harus. Bulih maoperasi, bulih kada. Itu harus kita pinandui. Jadi supaya muntung ni jangan bore. Kanapa yu Tuhan tu jar pina belalain? Miskin urangnya jar, haram melahirakan operasi. Sugih urangnya, normal aja. Anak belima, pamintarnya seikung itu, paasiannya iya, pendahuluannya mati. Jaka nang nakal tacut ni bedahulu diambili, ampih mauk di rumah. Kanapa nang sing bagusan, sing paasiannya, nitu nang diambili Tuhan. Nang paminum, nang rancak mancuntan duit sorang, layat mati. Layat. Padahal tatabrak motor sudah, taranjah kandaraan, inya gagah, layat. Ada ni garing kada, apa kada, timbul membaras mati. Mendadak nih. Mendadak. Jangan lagi timbul pertanyaan itu, kita jawab sudah dengan, sidin ni tasarah sidin pang. Tasarah sidin. Handak mamanjangakan umur hak sidin, handak mamatii hak sidin. Al-jaizu fi haqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Oleh karena itu, orang yang selalu betakun dan betakun itu lalu masalah di utaknya bapanjang. Kanapa yu? Jadi jar sikung, ya bingung jua pang dah jar. Nang sikung pulang, ya tu Tuhan ni kada tapi adil jar. Nah, maginnya bapanas tu, suasana jadi batambah mauk, tambah sikung pulang. Kanapa yu jar nang sugih tu lati jar, melahirakan normal aja. Jaka nang itu sama sekali, nang dioperasi duitnya ada. Maka unda ni nyawa hanya bataubat ja. Nang semalam-semalam unda waktu nang nakal-nakalnya kada kaini bisi masalah. Tapi imbah sudah nang bataubat, babaik-baik nang kaini haram manyaraput masalah jar. Asa handak babulik kaya samalam ha pulang jar. Kan jangan ada bahasa tu seperti itu. Kenapa? Karena harus dijawab. Tuhan bagawi harus. Arti harus di sini bebas. Jadi ranai. Jangan ada sawat batakunnya, bila batakun tu panjang tu ayatnya. Manggaduh urang garing, mun kada bisi makrifat ya nang pusang. Kanapa layatnya nang ini mati jar? Layat mati. Layat tadi pang. Berapa ikung dah kakawanan sidin nang mambacakan Yasin badahulu. Sidin nang dibacakan Yasin layat, maka ungah banar garing. Bilang kada kawa jauh, bakiau, minta tolong, pang dimasakakan, andak makanannya, kada mau makan. Asa bagores jua pang hati. Lalu tapikir, jaka mati ja Tuhan ai sudah. Nah, layat banar. Nah, tu anu, kada makrifat aja. Amun hati tu makrifat, terserah sidin ai. Quran sudah menjelaskan, "Innallaha ashtara." Allah sudah manukari kontan akan orang-orang yang beriman semuanya, yang mengucap dua kalimat syahadat. Ditukari oleh Allah awaknya seikungan. Ditukari oleh Allah hartanya semenyaan. Bi anna lahumul jannah. Haraganya surga dan isi-isinya. Sudah. Urang baiman ditukari Tuhan. Awaknya urang baiman haraganya surga. Harta urang baiman haraganya surga. Jadi pian, kita sabarataan baisian sudah tanah luas bangat. Luas. Sejauh mata memandang. Bangunannya istana megah. Perabot di dalamnya pokoknya paling mahal dari segala yang mahal. Makanannya siap dengan kelezatan nang kada kawa dihayal-hayal. Sudah. Apa haraganya? Awak julung. Harta julung. Nah, kalau pian baisian ayam sikung, walaupun pian manggaduh mulai inya lagi halus sampai inya gonol, guring di higa awak pian, misalnya nih, saking sayangnya lawan ayam nitu, gonol ada nang menawar, haraganya berlian sekarung. Jan malang-alang, magun-magun manyambat jua. Kada perlu istikharah. Jual, jual. Ambil nang berlian siapa tadi? Sekarung, maka karungnya karung gonol. Bila sudah ayam pian julung kepada nang manukar, manggaduhilah lagi. Mamakanilah. Mikirakan lah inya garing. Ayam urang. Kalau awak ini sudah bujur dijulung lawan Tuhan, jaka kada disuruh Tuhan makan, kada makan. Ampun urang, jurang makan, makan ai. Dimakaniakan ja Tuhan, makani ai. Minumiakan jar Tuhan, minum ai. Pang kena kada baduit, pang kada babaras, bulihlah pusang? Kada. Ya kada? Sudah dijulung. Jaka kada Tuhan manyuruh maobati, kada perlu maobati ayam urang. Obatiakan jar Tuhan awak nang nyawa julung tuh, diobati ai. Baharaplah sembuh, pokoknya sembuh kada sembuh, disuruh urang maobati. Nyaman tuh hidup, tenang hati. Ampun kita tuh surga, nang ini lain ampun kita lagi. Lain. Uma saapa yo, rumah pian lah misalnya 10 kali 10, tingkatnya 15. Ya, kada apa-apa. Lawan haraga napa? Surga. Setidak-tidaknya ada jawaban hatan hati hamuk. Setidak-tidaknya ujar urang bahari ada palapai. Amas hilang dicuntan maling, anu jua pang. Asa tasayat jua pang. Cuma obat habangnya ada. Paling kada hati ni begamat, begamat, bakurang sakitnya. Ini amas ni ampun Tuhan, dihurupi Tuhan lawan surga. Amun aku masih mangarasi amas nini, kalu pina dijulung Tuhan amas, diambil Tuhan surga. Dak hakun aku. Aku misalnya menjual ayam, imbah tu aku kaganangan lawan ayam, imbah tu mamakani lawan ayam, imbah tu mamusut lawan ayam. Jadi jar nang manukari ayam, kada jadi gin. Julungnya ayam, ambilnya napa? Berlian tadi. Ah, kada hakunnya kita. Biar ai dah. Nang alami aja. Nang alami ja. Tuhan menyuruh menggaduh awak nang alami ja dah. Kada usah nang pina behimat-himat. Susu dioperasi lah. Behimat banar. Awak-awak urang jua. Seadanya ja. Bisa ai ampunnya menggaduh. Kita pang nang disuruh menggaduh tu kita. Dijagaakan barang urang nini nah. Bila ada nah handak meranjah, bakapinggir. Barang urang, sorang amanat menjagaakan. Harta handak guring, kunci, urang menyuruh, jagaakan jar urang. Jagaakan ai, hilang, ranai ai. Inya beurusan lawan ampunnya, kita kada usah mencampuri banar. Mudahan tenang kaitu. Bayangakan hayal barang, baik mahayal dari manyambati urang. Unda ni bisi rumah luas di surga. Unda bisi tanah luas di surga, handak unda tanami nang apa aja kawa. Mahayal mintu barang, ada jua tatawa. Ini kada. Nah, kada bapanci rumah, kada barinjing, kada bakumpur. Jaka mangaridit. Karidit duitnya dada pulang. Mungut, manangis tah. Jadi jar nang laki, napa ditangisakan? Kada apa-apa ai jar. Handak bapadah kalu pina manyinggung laki. Kada bapadah, tiap banyu mata bapadah. Jadi jar nang laki, kada mau pang ikam manangis mun kadada nang dipikirakan. Bapadah haja lawan aku. Iya tu nah, panci kadada, rinjing kadada. Kayapa kita nih? Iya tu jar nang laki, aku ni napa ikam tahu soranganan, gawian mambica. Handak nukar rinjing, handak nukar panci, duitnya dada. Maka mandangar aja, jar Guru Juhudi. Awak kita, harta kita, rumah kita sudah dihurupi Tuhan surga. Ikam handak maambil surga kah, handak maambil awak kah? Ih, bujur jua jar nang bini. Laki jujur aja jua sudah. Dasar bica nih pina sunyi. Urang babuat, ada nang babuat bahutang. Masalah biasanya kita bikin-bikin lalu mauk. Kenapa yu Tuhan kada adil kaya ini? Kenapa yu Tuhan membari unda ujian operasi? Unda miskin, jaka nang diuji anu operasi ni urang beduit. Kita nang betakun. Coba titik lawan jawaban. Tuhan harus, tasarah sidin ai. Nah, kanapa jadi sidin tasarah? Ampun sidin. Sidin ampunnya. Pian aja mun ampun baju, handak pian tapas kah? Handak pian kucak kah? Handak pian jual kah? Handak pian bariakan kah? Baju tu baju pian. Tasarah pian. Lalu urang managur, "Kanapa, Cil, baju dijamur?" "Punda bungul ai," jar sidin. Nah, ya Allah. "Kanapa, Cil, baju pian gantung kaya itu?" "Ampun unda, tasarah unda ai," jar pian. Nah, Allah pang lebih dari itu lagi. Nah, mudahan kawa begamat. Nya nang jadi datang ke rumah tuan guru tu rajin kada bisi jawaban, kasihan. Lalu mungut panjang ayat nih, Yasin, Tabarak, Kahfi. Amun dijawabakan sudah ranai ya. Nah, ini sekarang bisi jawaban, Tuhan harus begawi, kadada nang wajib bagi Allah Ta'ala. Pertama, alasannya jadi Tuhan harus kaya itu, kenapa? Inya ampun sidin. Secara logika, ni kita lah datang di mana Tuhan kada adil ya. Haraga awak surga, haraga harta surga, artinya diambil sidin kalau sudah. Hurupannya uma, seikung ayam lawan sakarung berlian. Asa liwar banar, padahakannya Tuhan kada adil. Lalu ayam tadi imbah ditukari urang, sumbalih urang, maulah pian manangis. Ayam, ayam urang sudah ditukari urang, ranai ja aturannya. Lalu urang kamatian tu rancak apa nang tartulis? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang rajin kada tapi bisa membaca tah. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Mau makan ni kada bisa. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Utuh bin Anang meninggal jam 2 malam tadi. Kayaknya ada nang manggawil. Hidup, hidup. Pengumuman, pengumuman. Kada jadi meninggal. Urang dites dulu, diperiksa dulu, hanyar bapadah meninggal. Ini kada nahap. Nya handak mahimungi hati inya tu, inya pang paiyanya maumumakan di langgar tu nah. Jadi bila ada urang meninggal, inya nang maumumakan, ada nang meninggal, inya nang maumumakan. Sama di BBM lawan di SMS tuh. Urang hanyar berita sedikit meninggal, langsung dihambur BBM. Sakalinya nang menerima BBM nang dihabarakan mati, takajut ai sidin. Urang dicek dulu. Belajar nih, tiap minggu turun cuma pembabal. Kada tapi paham. No, mata tuh bilang. Tapi kada mangarti. Kasian nih. Jangan bertanya, bila bertanya bikin masalah. Jawab aja langsung, Tuhan harus. Hak sidin memahamakan, hak sidin kada, berharap sidin kawa dan mau memahamakan. Jangan putus asa. Mun kita, kanapa yu jar urang tu jar latih sekali dua kali ja turun nyawa hapal jar. Ada unda ni betahun-tahun jar kada tapi hapal, kanapa yu jar. Jadi jar nang kawan, maulah betakun lawan unda, takuni nyawa. Kan jadi panjang ayat, panjang. Babila tuntungnya masalah mun sorang jua nang maulah masalah. Jawab aja, Tuhan harus, dan jangan putus asa. Oleh karena itu, amalan pertama, kenapa sidin tu terserah kaya itu? Karena sidin ampunnya. Han, mun pinandu nang kaini maulah mahual. Lain kada ranai. Ranai kasihan. Kada bisa bapandir. Nang kadua, jangan putus asa. Mbah tahu sudah, hak sidin pang nih, ampun sidin pang, tasarah sidin ai. Dan jangan putus asa, mau ja kalau Tuhan mamahamakan. Behimat kasihan. Wajalika jazaa'u zalimin. Zal jar nang guru. Zal. Pina bagus aja pang. Baca pang jar nang guru. Wajalika jazaa'u zalimin. Salah jar nang guru. Zal. Zal. Bulik sidin. Lapah dah. Isuk turun pulang sigar nih pikiran. Wajalika jazaa'u zalimin itu aja. Tapi sampai tamimpi. Migau. Di higa laki guring nih. Wajalika jazaa'u zalimin. Takajut laki. Maayat bini hatan guring, jar apa maka kada sing bajuan. Kahandakan supaya bisa. Kanapa jadi handak bisa, kada putus asa, inya pinandu lawan Tuhan, Tuhan mau haja. Harus Tuhan berbuat, harus kada. Terserah sidin, jadiam sidin tu kaya. Artinya kada bahajat kepada siapapun, lawan apapun. Kenapa sidin kaya? Istighna. Nah, kemudian nomor dua, gawian sidin nang harus kita pinandui, sidin begawi apapun, apapun, bukan karena perlu dengan apa-apa itu. Sidin beolah awan, sidin kada perlu awan. Kalu pang sidin perlu awan sagan mahujanakan, kada. Kalu pang sidin parlu lading sagan manatak daging, kada. Kalu pang sidin itu urangnya parlu ubat untuk menyembuhakan penyakit, kada. Kita kenal Tuhan nang kita sembah ini. Kita kada maubah keyakinan dan iktikad kita, ujar ulun tuh. Pian pinandu Tuhan kada perlu lading. Bila sidin handak manatak daging, mahandaki, pagatlah daging, biar kada pakai. Itu Tuhan nang kita kenal. Ya julun, kemudian kita tunggui sehari andak daging cengangi mintu. Sampai sore, kacacangkalan mahadangi nih. Ulun yakin Tuhan ai pian kawa menatak daging biar kada belading-ladingan sampai sore, iya kada pagat daging. Hari kedua pulang, hadangi pulang, kada pagat jua. Hari ketiga, kada pagat jua. Lalu maambil lading. Apa nang ditatakakan? Daging. Pagat. Isuk hari praktek pulang, ambil lading, tatak daging, pagat. Isuk harinya pulang ketiga, ambil lading, tatak daging, pagat. Kita kada maubah. Walaupun kenyataan lading hanyar pagat, mun kada belading, kada pagat. Kita kada maubah iktikad, Tuhan kada perlu sama lading. Walaupun fakta, mun belading hanyar napa? Amun kada belading, kada pagat kala. Nah, artinya napa tah? Menipu kada? Menggoda kada? Kada berubah kita. Unda yakin ja kita, Tuhan bila handak menatak daging, biar kada belading-ladingan. Hah? Kada belading-ladingan. Mbah pang ini pang. Nah, justru itu Tuhan meolahakan lading itu sebagai kisah diri inya. Tuhan bekisah, ujar Tuhan, unda bisa menatak daging. Mana kesahnya? Di lading. Jadi bila pian handak manatak daging nang diambil napa? Lading. Di situ ada kisah Tuhan manatak daging. Kalau pian handak manatak daging, maambil misalnya kartas. Di kertas itu Tuhan kadada handak manatak daging, walaupun Tuhan saraba kuasa. Tapi Tuhan maandak kahandaknya di dalam lading. Arti maandak itu tanda, alamat, kesah. Nah, jadi ujar Tuhan, nyawa ambil ha lading, tadapat tu lawan unda. Nyawa ambil ha lading, merasa tu kesah unda ada di situ. Lalu handak manatak daging, ambil ai lading, set, pagat, ih, dasar bujur kahandak sidin ni. Bilanya umpama garing ke silahu, kita bacari Tuhan, kada bacari siapa-siapa. Cuma Tuhan maandak kahandaknya menyembuhakan ke silahu, di mana andaknya? Di tukang. Lalu datangnya ke mana? Maulah ke Tuhan. Di mana tahu rumah Tuhan? Kalu pang di Halabiu situ rumah Tuhan, nyaman tulakan. Kalu pang di Madinah, di Makkah situ rumah Tuhan, nyaman tulakan. Nang didatangi ni di mana Tuhan maandak rahasianya. Asalnya kita kada tahu tukang urut tu menyembuhakan ke silahu, asalnya kita kada tahu, lantaran kada tahu ngarannya rahasia. Nah, sudah dipadahakan ngarannya kada rahasia lagi, itu belak-belakan. Nah, apabila sudah Tuhan memberi kita rahasia, mamadahakan lawan kita rahasia, maka beruntung kita. Waktu kita ke silahu, datang ke situ. Jaka kita kada tahu rahasia, ka mana mandatangi? Ka mana? Wa man yu'tal hikmata, siapa nang diberitahu rahasia, faqad utiya khairan katsira. Pian diberitahu rahasia oleh Allah, bila sakit parut bawang habang lawan minyak gas. Kadada jua bawang habang minyak gas, botol kaca buati banyu panas. Di situ ada rahasia. Tuhan handak menyembuhakan sakit parut. Bukan Tuhan perlu sama botol, enggak. Bukan Tuhan perlu sama obat lawan apa, bawang habang lawan minyak gas, kada. Tapi memang Tuhan punya kahandak yang dikahandaki dengan sadar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa paksaan. Sidin mahandaki bahwa bilanya umpama kasilahu diulahakan sidin makhluk, ngarannya tukang urut ni nang ada ni nah hari ini hadir kada berataan. Pilihan. Semenyaan lah tukang urut. Pilihan. Kada kawa dihiri. Ada kelebihan nang ditampaiakan Tuhan, dan itu kelebihan Tuhan, bukan kelebihan tukang urut. Itu kelebihan Tuhan. Ada nang bisa mencabut angin, kebanyakan ya angin urang habis dicabut sidin. Ada nang bisa membuang kasilahu, apa aja jenis kasilahu, pokok bilanya tangan sidin menjapai, insya Allah ampih. Allah nang bakahandak. Jadi bila kasilahu, datang ke tukang urut. Bilanya garing, ada obatnya. Nah, obat apa nang dimakan kada sembarangan. Ada rahasia nang diandak Tuhan di alam semesta. Bilanya kepala tuh sakit, nukar obat kada kawa, duit kadada, apa obat berikutnya? Bawa guring. Nah, ning itu pang nang mauk guru ai jar. Nang handak guring ning ini nang mauk. An, jadi ini ulun nih maksud ulun, maksud ulun. Lading ada beisi rahasia, napa betatatak. Dipadahakan Tuhan sudah, sagan betatatak. Banyu nih ada bisi rahasia mahilangakan ha, itu kehendak Tuhan ada di situ. Nah, manusia nang ada nih, Pak, nih berataan ada bisi kelebihan, kita kada tahu. Ada nang bila inya mirik acan, nyaman. Bila nang lain mirik acan, kada nyaman. Rahasia tangannya ada. Arti rahasia tu kahandak Tuhan yang Tuhan andak di situ. Kada kawa dihiri. Bila inya mangaji taganaan burung. Bila inya mangaji nang saikung tarabangan burung. Lain-lain. Apabila inya manggangan anu kaladi nyaman, bila nang saikung manggangan kaladi gatalan urang barataan. Lain-lain. Ya kah? Ada rahasia dan semua ada, kadada. Memang manusia punya kekurangan, tapi ada kelebihan tersembunyi yang Tuhan andak. Ada, jangan pernah mahina. Di cacing ada rahasia, di ular ada rahasia, di iwak ada rahasia, di intalu ada rahasia, bahkan di debu ada rahasia. Yang diberitahu jadi tahu, yang kada diberitahu itu dahanu nang bore. Kanapa jar Tuhan baulah lipas? Habis garingan urang sabarataan, pas garing inya. Ka mana-mana baubat, kadada nang kawa maampihakannya, sakalinya ada tukang tamba madahkan nyawa ni katulahan lawan lipas. Amun kada lipasnya nyawa pirik, nyawa kasai kada mau ampih panyakit nyawa, nang ngaran cucubaan, tu gin kada yakin jua, apakah tu kamari sudah batatamba kada mau ampih jua, pirik ai lipas, kasai, ampih. Itu lalu timbul urang bahari bila babisul tah. Apa? Lipas. Kasai ja lipas. Inya urang bahari tu sejarahnya inya katulahan lawan lipas. Bila bisul tu pina marantan handak dipapacah kada usah dipicik-picik. Kasai napa? Mun wani mangacak lah. Urang mirikakan. Mirik. Babuat gula asam anu jua lah guru jar. Kan lipas saja kasai dibisul anunya. Lalu ganti lipas napa? Kapur lah. Nah. Amunnya minyak harum pian kasai kada mau mancungul. Nya kadada rahasia di situ. Rahasianya di mana? Di lipas. Sekarang lipas tu hidup apa mati? Mati. Pian napa? Pamadahan hidup. Dipirik sudah. Alahan pada mati lenyak. Ya kah? Masih berfungsi. Kenapa? Yang memfungsikan Allah. Benar. Lipas ya. Ngaran inya mamirik urang pirik takutan. Habis lenyak kasai. Kan? Mati. Berfungsi. Kenapa? Memang dia punya sir. Dia punya rahasia. Rahasianya apa? Mahilangakan bisul di antaranya ta. Nah, oleh karena itu, lipas punya rahasia, manusia pun punya rahasia. Semua ada kelebihan-kelebihan yang dikasih oleh Allah. Perlukah Allah dengan benda rahasia itu? Enggak, tapi Allah begitu punya perbuatan kepada alam semesta. Ada lading, ada pagat. Ya. Tapi bukan Tuhan begantung sama lading, kita sangat pinandu biar kada belading-ladingan, kawa aja Tuhan mamagat. Tapi kalakuan Tuhan ingin memperlihatkan Tuhan itu bisa bepapagat, lading diulah Tuhan. Tuhan bisa menghilangkan kasilahu, tukang urut diulah Tuhan. Tukang apa? Tuhan bisa menghilangkan bisul, lipas diulahkan. Jadi lipas ini mengesahkan Tuhan, tukang urut mengesahkan Tuhan, lagi obat mengesahkan Tuhan. Jadi kalau pian garing ambil obat, bilanya kasilahu ambil tukang. Tetap kita Allahus Somad. Allah tempat kita meminta tolong. Kita kada minta tolong lawan tukang urut, tapi Allah yang perintah pakai tukang urut karena kamu akan mendapat kabul hajat di situ. Lalu wali-wali nang sudah bapatak, apa bedanya lawan lipas tadi? Harat wali lagi. Lipas tu bujuran mati. Alahan pada mati, lenyakun. Ada urang mati jangan wali nang biasa nini gin kita banar melihat mati sidin marasa. Ya kalo, coba pian lah mati dulu. Dikubui mamandii itu nah pian marasa. Bahkan baucap jar mayit tu jangan gancang-gancang lah jar. Kita kada mandangar aja, tukang mandi ni kada mandangar. Begamatlah mambalik inya. Inya bakas dipukuli artinya lebih sakit daripada 1000 pedang. Kita behimat mamandii, mangucak-ngucak, manyabun, pakai Rinso pulang. Iyalah. Masuk ke kubur. Mungkar Nakir betakun kada? Matilah nang ditakuni tu. Itu. Urang bulikan Mungkar Nakir datang. Pakai anu lah jar Mungkar Nakir, alat selam lah jar. Mendatangi mayit nih. Apa bebanyu? Kada lagi. Datang Mungkar Nakir. Nang ditakunakannya di antaranya toh siapa Tuhan nyawa. Nang ditakuni ini hidup ke mati? Hidup. Kita ziarah ke kubur membari apa? Salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Nang dibari salam ni hidup ke mati kah? Hidup. Namun kada percaya. Itu manusia secara umum. Terlepas mau wali mau kada. Semua hidup. Bahkan kena bila kita sudah mati, masuk ke dalam kubur, kaingatan ai nang di sini. Nang bisi rumah berapa buah di sini, kaingatan. Pian berapa ikung bisi anak, kaingatan. Pian berapa amas kakalung galang, kaingatan. Tapi semua sudah bagaikan mimpi. Kalau kau dibuliki lagi, kaya mimpi tadi pang, kaya pian bamimpi tuh. No, malam tadi bamimpi dapat amas berlian apa, sekali bangun subuh, ara guring bawah ranjang. Ya, kaingatan ai. Cuma kada kawa diapa-apai lagi. Kaya itu tuh kena, lalu mungut dalam kubur. Seronganan nih, datang ketepek-ketepek urang bungas banar urangnya. Mengawani nih, lalu kita betakon, siapa nyawa? Kula unda kada, apa kada, siapa nyawa hakunnya mengawani unda? Aku amal ikam nang saleh, mengawani ikam di dalam kubur yang sedang kesunyian dan kesepian. Nah, artinya nang setia menemani kita sampai ke kubur amal saleh. Laki pang paling mahadiahi di atas kubur nang Fatihah ampat, Yasin, Tabarak, Waqiah. Guring mang. Kada jua nya menatai seorang. Manang menemani napa? Bungas urangnya. Amal saleh. Padang sunyi dikawani urang bungas, tehibur jua hati. Padang sunyi dikawani hantu. Nah, oleh karena itu, mari kita sama-sama merenung, memahami, ziarah ke makam wali itu kada salah. Ziarah ke kubur kuitan kada salah. Ziarah ke kubur kula kada salah. Ziarah, belang, bacaakan nangapakah nang dibaca. Nang bisa. Jangan Quran tu mun kawa Arab, jangan Latin. Timbul kena. Bismillahirrahmanirrahim. Yaasiin. Nya ya-nya tu A-nya dua. S, I-nya dua. Ya A-nya. Siin. Kenapa Yaasiin? Surah nangapa Yaasiin? Latin. Ya. Duduk di kubur, baca Yasin kah apa kah, sudah ai bulik. Kemudian ziarah ke makam wali nitu guru jar, lalu bepadah lawan tuan wali tadi, "Wahai tuan wali, ulun bisi masalah, tolongi doakan ulun supaya masalah ulun lancar." Bulih kada? Pertanyaannya dulu, sidin tu mendangar kada? Namun sidin mendangar, kenapa kada boleh? Dangar ai sidin. Kena diurusakan di sidin mun diingat. Kan masalahnya tadi sidin mendangar, ya lah, sidin ini mendangar. Berarti ngomong boleh, ngomong aja situ. Siapa yang larang? Wali ulun bisi masalah nambah, ya Allah, kaya apa yo? Kada kawa diapa-apai lagi nih ini, maka ulun minta nah lawan pian karena pian ada sir. Pian ada rahasia di awak pian yang Allah kasih punya kelebihan lain pada nang lain. Pian ni ada kelebihan yang urang kada bisi. Nah, ulun ni datang sebagaimana datang ke tukang urut, nah ini nang jadi alasan ulun datang wadah pian. Datang ke kubur wali, minta ai, sekalinya ya nang lalu kabul. Sidin murusakan. Hidup aja kah sidinnya. Hidup ai itu. Suah lah nyawa bedapat jar. Sidin tu hidup. Itu aja membari salam matan ziarah cukup bukti hidup. Jangan pina begedebak-begedebak, apalagi bedangdut di kubur. Jangan. Nah, oleh karena itu jangan sampai kita ini teumpat-umpat urang nang melarang itu minta kepada wali jar syirik, kada, kada, ayu ja kada. Sidin tu mendangar, dangar ai. Dangar aja sidin, kadanya kada mendangar pang. Namun sidin mendangar berarti boleh ai minta. Wah, memanderi nang mati ini jar, lipas tadi pang. Lipas tadi ada alahan pada mati. Lenyak. Ini wali kada mati, sidin bapindah dari nang rumah sakit ke rumah nyaman. Rumah sidin. Urang beiman gin bisi rumah nyaman banar. Jadi bila pina bubuhan pian kada kawa balum mengeridit rumah, sudah ada aja bisi ta. Handak ai mengeridit, duitnya kadada, kada usah sedih. Pokoknya ada aja sudah bisi rumah. Apalagi umur pian sudah 66. Satumat lagi ha bagana di dunia sini, paling gancang satahun. Mbah tu pang bulik kam ke rumah asal. Sudah, kada usah besedih-sedih, di tampulu setahun ambil tasbih, jual. Baca maksudnya istighfar kah, salawat kah. Sudah, kada usah besedih-sedih. Umur sudah parak diambili urang. Udah nyaman aja. Kada kawa sedih ai guru ai jar, dingsanak seberataan bisi rumah, ulunnya nang kada, kada apa-apa. Biar aja. Nyaman ai guru ai jar, inya di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Syukur aja. Yang penting di akhirat sama. Kena di akhirat pian handak napa? Iwak betanak ada. Rendang papai ada. Papuyu bapanggang ada. Apa handak? Jadi begeretek aja sambil mengetek nah, besila aja pian. Gangan waluh ada, gangan ubi ada, capcay ada, mie goreng ada, mie wadam ada. Apa handak? Ada. Iya. Di sana, kena di sana. Coba survei bedahulu. Maha suci Tuhan mengambil faedah. Bila Tuhan menggawi awan, bukan Tuhan perlu sama awan. Bila Tuhan maolah obat, bukan Tuhan perlu sama obat. Bila Tuhan baolah tukang urut, bukan Tuhan perlu sama tukang urut. Tapi Tuhan ingin memberitahu sebuah rahasia yang diberitahu bahwa tukang urut, ujar Tuhan, di situ unda handak menampaiakan, unda kawa menghilangkan kesilaku. Kalau kita langsung mendatangi Tuhan, tidak akan mungkin. Ke mana kita mendatangi? Tapi kalau ingin bertemu Tuhan dengan bertemu kepada makhluknya, yaitu tukang urut, maka kita akan merasakan kehadiran Tuhan nampak dan jelas. Ija kita, Tuhan yang menyembuhakan, Tuhan yang menghilangkan kasilahu. Kelihatan mana? Rasul hidup, Nabi hidup, Jangan rasul nabi wali urang kita ini. Itu. Pindah rumah pian, batinggal kartas, bingung kawan. Kenapa nyawa meninggali kertas jar? Kada jar, kalau pina almarhum kada tahu nda pindah. Biasa kan bah di patak tu jar, mayat ni mahadangi di muka rumah kiriman nih. Biar Fatihah bulik ai lagi. Pas menyewa ampih di situ. Lo batulis saya di dalam rumah tu nah, alamat pindah. Kada usah. Urang di alam barzah tu sudah lebih dari alam dunia. Kada usah nang baciciri kaya itu ah. Bah ulun pindah ka Kalayan. Kalayan A RT ini ngatakan bah lah kada di sini lagi pian, tunggu-tunggu di sini bah ai, kadada ulun. Nulis di rumah. Kada pintar. Kirimi kuitan Fatihah ampat sampai. Doa anak. Mula anak kada sampai, datang di mana anak kada sampai. Anak-anak sorang. Abah bisi anak, si anak babacaan, mahadiahi abahnya sampai. Namun kada percaya. Nah ini, jadi ulun begamatan mamadahakan malajari nih. Di antaranya nang rancak banar disampaiakan, dipadahakan, itu tadi pang, pertama, jangan tapi menggerunum, jangan tapi mahual Tuhan. Napa nang dihual? Mahual Tuhan nang manang siapa? Ya Tuhan jua. Nah, mudahan, mudahan. Jadi bilanya pang tang lahir anak sorang, kanapa jadi operasi maka sorang kada sing duitan ni, kanapa jadi kani, kada usah batakun kanapa, tasarah sidin ai. Awak ampun sidin, hak sidin, tasarah sidin kayapa malakuakan. Tinggal kita manarima dan manjagaakan. Mun kawa manjagaakan, jagaakan. Mun kada kawa, minta ampun bapadah. Biar Tuhan makani, kadada barasnya Tuhan ai tu. Jadi ulun kada kawa mamakani, minta ampun ai, selesai. Baapa basedih-sedih, mati. Patak. Mudahan, ulun berharap kita semua mahayal barang dulu, kada usah nang percaya sepenuh hati, walau nang disuruh percaya mahayal barang, ada rumah di akhirat. Ada ni berataan ada. Ada. Berataan, kadada kecuali ada berataan surga. Isinya, perabotnya, semuanya ada. Percaya aja. Ada berataan. Sudah Allah tukari, surga itu dijulung, awak kita diambil, harta kita diambil. Cuma sekarang hakun kada menjual awak. Hakun kada menjual harta. Amun kita kada hakun, diambil Tuhan surga yang dikasih. Jagaakan awak nang dijulung Tuhan, jagaakan harta nang dijulung Tuhan sebagai amanat yang dibariakan Tuhan. Terserah sidin, sidin ampunnya. Mau dihirangakan sidin awak itu hak sidin. Mau diputihakan hak sidin. Mau disehatakan hak sidin. Mau digaringakan. Cuma kita disuruh sebagai penyandang amanat, obati ya Tuhan. Kita obati, amunnya ampih, sudah kada apa-apa ai. Kita hanya melaksanakan ama, jar Tuhan, obati awaknya nang garing, obati ai, kada ai. Naik ke sini gin dulu lah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan kita beriman dengan Allah, beriman dengan akhirat. Allah yang beri kita petunjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin.